Welcome to this first part of our history, a history that is either unknown or a history that is known but misinterpreted and therefore misunderstood, or a history that has been deliberately ignored. It is my history. It is the history of the people around this area. It is the history of the people around the continent and also all over the African diaspora. This is the time to ask questions. We need to ask specific questions on specific issues. It is our history. We, the race of nobodies. It is a history that has waited for more than 160 years to be told by Africans themselves, those who have tasted its bitterness. What happened to the event of Nongqawuse? This is a question that troubles me. This is a question that troubles Africans all over the continent and all over the black world. This is the time to ask those questions. It all started from the shores of Gaga River. Waters that come from the mountainous interior lands, down the mountains, passing communities, giving them health, and in return, receiving human love and fondness from the people who gave them names, until it came to this point where the waters meet the seas. We had to begin here at Vaku, where Nongqawuse was born and raised. We are here as a result of history. We are here as an act of history. We are here to learn. We are here to reassess ourselves. We are here to relook at what European invaders did on us. Ah, ngulo mfula lo. Ngulo uqala apha uhlapha ubhekele echwebeni leGqarha. Ah, Kuyo. Ke umzi wakhe kaloku wawume phaa. Umzi wakhe. So lehlathi lakaNongqawuse ke. Abantu ke babezibuka kulaa manzi ahlapha abheka phaa echwebeni kulo mfula. Uyaqonda luya phaa echwebeni leGqarha. Njengoba ubona nje kuthiwa kwaNongqawuse kwalapha. Wonke lo mhlaba. KwaNongqawuse konke ukwehlapha. Oqaba la madoda ayenyuka apha. So ngolu hlobo adibane nabantu ke beqaba imbola apha ebusweni bezijonge emanzini. Khona ze bezofuna esi sipeliti. Khona ze bezofuna esi sipeliti. Athengise isipeliti ngoba kwakuqhotyoshwa ngenantsika ngelantuka ngeemeva le. Ngoku ke kunje xa befuna le nto uyaqonda inkomo ayithenge ngesipeliti. Xa efuna inkomo ayithenge ngesipili. Batsho abantu izipili ziba nabo. Yaya ke sawufika etikini ke ngoku thina. Uyaqonda? Sikhule ngetiki thina ya-absent. Ya, thina kuze kube nangoku. Yiloo nto. Awuzitsho ke wena ke tata. Mna ke mna ndingu igama lam mna ndingubathini mna okaHlambana. Ya, usithathu uNdebe uChisana uKobhoni. Ya. Uyinzalelwane yalapha. Ndiyinzalelwane, hayi ndikhulela apha eVaku ndalukele futhi. Ibhoma yam yayiphaa ngakulaa masunda ngaphaya. Ikhaya lilapha, ikhaya elikhulu. Intanda kwakha ngapha enantsana. Yiloo nto. Nikhula nilazi eli hlathi. Sikhula silazi. Xa siza kulo sithi siya kwaNongqawuse. Sizokha iinduku. Yiloo nto. Ngoku.